Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Vandredi le 15 Novanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. PUC i dan prosedir pour ogmant kapasite elektrisite par plis ki 10% lo Mahé. Attorney Zeneral i dir avek Prezidan Ramkalawan ki son biro pe al pran mezir pour eklersi bann ka kriminel e sivil ki ankor ankour. Bidze Minister Tourizm avek Zafer Etranzer e osi bidze pour Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pour lannen prosenn i ganny laprouvasyon tou manm Lasanble Nasyonal. Plizyer dimoun i fer laplikasyon pour ganny en travay pandan en lafwar travay ki'n fer Praslin. E aletranze, plizyer personalite kot COP29 i dir ki bann pei pa devret fer en tel konferans si zot pa siport sa nesesite pour aboli lenerzi ki larg bann gaz ki afekte lanvironnman e latmosfer. Nou pas lo bann detay. Dan bann semenn ki pe vini, PUC pou kapab ogmant son kapasite prodiksyon elektrisite ki lo Mahé par plis ki 10%. Sa lakonpannyen i dir ki sa logmantasyon i neseser e enportan pour ki PUC kapab kontinyen siport demann pour elektrisite lo Mahé. An se moman, PUC i annan kapasite pour prodwi anviron 96 megawat elektrisite a okenn moman lo Mahé. Avek devlopman ki kontinyen ogmante, sirtou dan lotelri e lakaz, demann pour elektrisite osi i ogmante. Pour evite ki annan mank ouswa koupir dan elektrisite, Korporasyon Litilite Piblik, PUC, i dan prosedir pour enstal de nouvo zenerater, avek en kapasite 8 megawat sakenn, kot son stasyon prodiksyon elektrisite Roche Caiman. Responsab prodiksyon elektrisite kot PUC, Elvis Frederick, i dir ki sa logmantasyon i neseser e enportan pour ki PUC i kapab kontinyen siport demann pour elektrisite lo Mahé. Sa proze pe ganny antreprann par en lakonpannyen baze La Belgique, i apel IMM International. Sa proze ti ganny konsevwar par open tender e pe kout PUC en total 21.9 milyon ero. Proze in demare sa lannen dan bann out koumsa, ki nou war bann civil works pe ganny antreprann lo site. I annan trwa konponan civil works ki pe ganny antreprann, se agrandisman power station building. Apre nou annan nou kapasite tretman e stokaz fuel ki pe ganny antreprann. E apre osi nou annan nou firefighting system. Sa i ki primordyal pour nou ki pe ganny antreprann an se moman. Zenerater i sipoze ariv dan pei le 20 Novanm. Sa i baze lo nou bann tracking ki nou pe fer lo sa vessel ki pe anmenn sa de zenerater. Tou le lannen nou pe war logmantasyon dan demann pour elektrisite. I annan bann demann ki vini, par egzanp, i annan bann proze lakaz ki pe ganny fer, i annan bann lotel ki pe ganny fer, e sa nou war i neseser pour nou ogmant nou kapasite la, pour nou kapab cope avek sa bann demann. Ziska kan ki PUC i ekspekte ki sa logmantasyon dan kapasite pou ase pour popilasyon Mahé? Sa extension ki nou pou fer, i pou anmenn nou ziska devan 2028. By 2028, fodre nou konmans angaz nou pour nou konmans fer en lot power station pour Mahé. Akoz sa enn ki nou annan Roche Caiman la, nou annan, ler nou fini agrandi la, i reste nou plas pour met zis en masin ankor. E next step se pour build en nouvo power station. I annan bokou sizesyon isi e aletranze lo nesesite pour redwir depandans lo elektrisite a baz delwil brit e ogmant lo bann sours lenerzi renouvlab. Me akoz ki PUC i vwar ki bezwen kontinyen avek zenerater ki servi delwil brit? Lenerzi renouvlab, li, son problenm ek li se i pa konsistan. Par egzanp, mon donn en legzanp senp, i annan ler dan lazournen ou annan soley, i annan de ler ou napa. Divan osi, i annan letan pandan lannen ou annan divan, i annan letan ki ou napa. Unless ki nou fer en massive investment dan storage system pour lenerzi renouvlab, nou pou war nou toultan nou pou bezwen pe depan lo lenerzi konvansyonnel ki reliable e konsistan. PUC i dir ki pa ekspekte ki pou annan okenn lenteripsyon dan elektrisite pandan bann prosedir. Biro Attorney Zeneral pe al pran mezir pour eklersi bann ka kriminel e sivil ki ankor ankour. Attorney Zeneral Vincent Pereira ti dir sa apre ki Prezidan Ramkalawan ti apremidi fer en vizit kot sa biro ki sitye dan batiman The Link, pros lo Ile du Port. Sa vizit ti osi loportinite pour Prezidan ganny met azour travay ki biro Attorney Zeneral pe fer e defi ki pe fer fas avek. Vizit Prezidan Larepiblik kot biro Attorney Zeneral dan batiman The Link, Ile du Port, i vin egzakteman en mwan depi ki Vincent Pereira, en Sri Lankais, in pran pos Attorney Zeneral kot in siksed Frank Ali. Dan en vizit pour vwar ki travay i pe fer, Prezidan Ramkalawan ti rankontre sa plis ki 60 travayer kot sa biro. Oparavan zot ti baze Unity House, me pandan en an zot in antre dan sa nouvo lokasyon ki pli pre avek lakour. Ler i ti pas an revi lo kwa son biro pe fer e defi ki zot pe rankontre, Attorney Zeneral Vincent Pereira ti dir ki avek 17 prosekiter ki zot annan, zot pe esey eklersi bann ka kriminel ek sivil ki ankor avek zot. We are dealing with about total 40 criminal cases, apart from their other workload. Then if you see the civil litigation, we have 16 state counsel because two of them are only basically doing civil work, who are pupil state counsel. And we have total number of 182 civil cases. This number actually includes the anti-money laundering cases and POCA cases we are dealing with. So totally 140 cases are pending in court, and there are 42 cases pending the decision to litigate, whether go to court or not. So again, we have a total number of 13 as average number of civil files which each state counsel would handle. Msye Pereira in dir ki i rekonnet sa gran responsabilite ki son biro i annan pour mentenir lalwa dan pei e responsabilite ki zot annan ler zot pran zot desizyon. With regard to prosecution, this is something I always echo. We are going to make sure, Mr. President, that guilt shall not escape, nor innocence suffer when we deal with criminals. And with this, to achieve this, we believe in acquiring the knowledge we need and then the necessary skills, but also very importantly, the values. So we are eager to grow as a team, making sure we acquire this knowledge, the skills, and the values. And with this, Mr. President, we are confident that we shall be successful, we shall succeed in our quest to ensure that the rule of law in Seychelles will prevail, and we are going to uphold it. Lo son par, Prezidan Ramkalawan ti dir ki lefet ki biro Attorney Zeneral ti pe travay lo son nouvo plan stratezik, sa ti en moman apropriye pour li fer en vizit, lefet ki Msye Pereira in osi konmans son travay dan sa pos. I've been noting down some of the figures, and I'm very happy with what has been shared, and I am hopeful that soon the backlog will no longer be an issue. Prezidan ti osi abord progre lo size lanket lo leksplozyon le 7 Desanm ki biro Attorney Zeneral pe fer fas avek. People are waiting, and people are a little frustrated, and just like we shared about the CCCL explosion, and when I reminded you that the 7th of December will be one year, and people are waiting, and it'll be good for people to get an idea as to exactly where we are, because I'm tired of saying to people, it's in the hands of the AG. Investigation is being done, but now we definitely need to move on. Nou pas lo bann size Lasanble kot i konsern bidze pour lannen prosenn. Bann manm Lasanble Nasyonal in vote pour aprouv bidze Minister Tourizm avek Zafer Etranzer, ki en sonm 353 milyon 148 mil roupi, dan ki 151 milyon 229 mil roupi pour Departman Zafer Etranzer e 201 milyon 919 mil roupi pour Departman Tourizm. Dan son lentrodiksyon, Minis pour Tourizm ek Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ti donn en apersi lo sitiasyon tourizm dan pei. I ti dir ki dapre Biro Statistik, ziska le 10 Novanm, en pti pe plis ki 300 000 touris in antre Sesel, ki donn pei en reveni anviron 674 milyon dolar Ameriken. Minis Radegonde ti dir ki sa i pa anba target ki Departman Tourizm ti'n prevwar pour sa lannen. Se zisteman lo ki sa departman pe mazin fer pour kontinyen ankouraz touris pour vin Sesel e depans plis ki bann manm Lasanble Nasyonal ti demann kestyon. I annan serten keksoz ki nou, avek nou bidze, dan nou progranm travay, nou deza pe fer. Par egzanp, bann training kot nou pe war bann deficiencies, kot nou war dan bann pti letablisman. E se sa ki mon war, mwan, sa bann vizit ki mon fer dan bann pti letablisman tou le semenn, i ede pour war bann challenge, bann mankman ki annan. Sa nou pe kontinyen fer. I ongoing training, en ongoing program, parey mon pe dir, ki nou pe fer. Me bann lezot keksoz ki konsern deal avek salte, deal ek lisyen eran, deal ensi, i en zafer travay nou tou, e travay ledikasyon, e apre osi sak MDA ki responsab pour fer sakenn son responsabilite. Nou pa pou neseserman bezwen en bidze from tourism for that. I don't think so. I en zafer prese, e apre, plis ki prese, sakenn antre nou pran nou responsabilite and deal with that once and for all. In annan en logmantasyon 13.3 milyon roupi dan bidze Departman Tourizm pour lannen prosen konpare avek sa lannen. E dapre Minis Radegonde, sa i prensipalman akoz revizyon dan saler e osi allowance bann etidyan Lakademi Tourizm ki tonm anba sa departman. Lo kote Departman Zafer Etranzer, ki li son bidze i 151 milyon 229 mil roupi, ki reprezant en logmantasyon 3 milyon 260 mil roupi konpare avek bidze revize ki sa departman ti gannyen pour lannen 2024. Progranm N, sa i konsern gouvernans, zesyon ek ladministrasyon, e ki efektivman deservi Sekretarya Minis, Sekretarya Sekreter Prensipal e ladministrasyon departman. I annan en alokasyon 53.845 milyon roupi. Progranm 2, sa progranm i pli gro parti nou bidze e i konsern relasyon enternasyonal ki enkli 10 lanbasad, nef konmela, en 10yenm ki nou pe ouver Genève, e trwa divizyon teknik kot headquarters. Sa trwa divizyon se divizyon zafer bilateral, divizyon zafer miltilateral e divizyon zafer rezyonal. E finalman, progranm 3, pour 895 milyon roupi, in ganny bidzete pour de divizyon, e sa se divizyon protokol ek divizyon zafer konsiler e dyaspora. Nou 10 misyon diplomatik aletranze i annan en bidze total 52.955 milyon roupi anba prodwi e servis, ki fer anviron 35% bidze total sa departman. Tou le 30 manm Lasanble Nasyonal ti vot pour bidze sa de departman sa minister. Bidze Minister Lapes avek Lekonomi Ble in osi ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal bomaten. Sa i apre ki 21 manm LDS ti vot pour e bann manm US pa ti vote lo sa bidze ki son sonm i 54 milyon 24 mil roupi. Dan sa 54 4 mil roupi ki Lasanble Nasyonal in aprouve pour Minister Lapes ek Lekonomi Ble, 43 milyon 871 mil roupi i bidze Departman Lapes e anviron 10 milyon i bidze Departman Lekonomi Ble pour lannen prosen. Dan son lentrodiksyon, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti donn bann manm en apersi lo progre ki'n ganny fer dan sekter lapes ek lekonomi ble, menm si sa minister pe fer fas avek serten defi. Enn parmi i problenm ice ki dapre bann manm Lasanble, bann peser i dir napa ase. Toultan i pou annan presyon pour ice. E ler, parey mon'n dir, si lapes i bon, demann i ogmante. E sa i en bon nouvel. I annan en legzersis ki'n ganny fer e ki ankor an kour pour gete akoz nou pa pe ganny 100% output dan nou bann ice plants. E vre, nou pa pe ganny 100%. I annan landrwa ki tonm ziska 40% e i pa akseptab. Donk nou'n sey met an plas en sistenm entern pour nou manage nou bann maintenance e nou pe donn li letan pour li prouv son lekor. Mon ti a kontan dir avek tou bann peser, swiv bann prosedir ki nou'n met an plas e si zot fer li parey nou'n met an plas, pou napa personn ki pou sot laliny, ki pou pran tou ice, ki pou kit lezot ater, nou ava rod en fason pour nou fer sir ki tou dimoun i kapab ganny sa prodwi neseser pour zot travay. Bidze Departman Lapes in ogmante par 10.6 milyon roupi konpare avek bidze sa minister pour sa lannen 2024. E Minis Ferrari i dir ki sa i akoz Lakademi Maritim i aprezan tonm anba sa minister depi Avril sa lannen. Zisteman, ti annan plizyer kestyon lo sa size, kot bann manm ti anvi konnen ki plan sa minister kot i konsern devlopman kontinyel sa lakademi. Pandan en bon pe letan, in annan en dekoneksyon ant Lekol Maritim avek sa seksyon kot SFA ki zer e ki pe fer bann resers lo lakwakiltir. Sa distans, sa dekoneksyon in fini ganny konble. I annan en progranm letid ki direkteman konsernen avek lakwakiltir. E nou'n, kot Lekol Maritim, nou'n ankouraz seksyon aquaculture pour vin fer en baz resers kot Lekol Lagrikiltir li menm. E nou pe konsolid nou bann resours atraver konstriksyon en lespas pour bato vin koste, pour lakwakiltir travay bokou pli pre avek Lekol Maritim. Donk mon santi pour dir, a lavenir nou pou ganny en pe plis output, en pe plis training, e avek, i mon lespwar ki avek devlopman komersyal sa sekter, i ava annan bokou marmay, bokou zenn ki pou'n formen dan sa domenn. E lo kote Departman Lekonomi Ble, zot bidze in annan en rediksyon 31 milyon roupi e Minis Ferrari i dir ki sa i prensipalman akoz proze Soyau Fish ki'n fek konplete. E bidze Minister Gouvernman Lokal avek Zafer Kominoter ti ganny aprouve apremidi. Tou manm, san leksepsyon, ti vot an faver sa bidze 2025 pour en sonm 168.9 milyon roupi. Delegasyon sa minister ki ti dirize par Minis Rose-Marie Hoarau e ti osi enkli Sekreter Prensipal Kevin Perrine e de lezot o zofisye ki ti reponn kestyon bann manm. Sete Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Madanm Rose-Marie Hoarau, ki ti prezant alokasyon bidze son minister, en sonm 168 milyon 999 mil roupi, oubyen 168.9 milyon roupi pour 2025 pour laprouvasyon. Sa alokasyon i en logmantasyon 16.1 milyon, oubyen 11%, konpare avek bidze revize pour 2024. Dan sa bidze, i annan en logmantasyon 3.6 milyon roupi anba Wages and Salaries, anliny avek logmantasyon saler ki'n ganny prononse par gouvernman. I bon note ki nou pe osi propoz en logmantasyon 3.5 milyon roupi anba laliny bidze Goods and Services ki relye prensipalman avek, premye, ogmant lakantite e kalite animater dan distrik, e dezyenm, logmantasyon allowance pour manm brigad dirzans. Pour rekonnet komitman e servis manm brigad anver lakominote, nou minister pe propoze ki sa allowance i sorti 1500 roupi pour vin 3000 roupi par lannen apartir 2005. I osi annan en logmantasyon 8.9 milyon roupi anba proze kapital. E sa i an relasyon avek serten proze tel ki proze semen e lezot proze lenfrastriktir distrik ki'n konmanse an 2024 e ki pou konplete lannen prosenn. Mr Chair, bidze ki minister pe prezant devan sa Lasanble pour laprouvasyon i enn ki'n byen kalkile, prenan kont nou lalis priyorite, ki ava ed nou pour kontinyen deservi nou zabitan e lakominote. Deba lo sa Bidze ti diviz an de parti, dabor lo fonksyonnman sa minister li menm, e answit lo bann proze distrik. Manm toulede kote latab ti partisip dan deba. Larzan pour koup pye dibwa dan distrik, rekritman ek formasyon travayer, lagrandisman simityer ou menm kreasyon nouvo simityer dan pei, sirtou lo Praslin, i parmi bann konsern ki bann MNA ti souleve. You're right, later pour fer simityer, Onorab, i tre limite. E byensir, the whole cabinet i okouran sa. En zour, petet en bout later i a ganny idantifye pour fer en lot simityer. Me selman, sa, lafason ki nou pe fer li pour le moman la, reopening of graves, i pe mars byen. E mon ti a voudre pran sa lokazyon pour remersye bann piblik pour zot understanding e pour zot korperasyon dan lafason ki nou pe anter dimoun konmela. Nou annan nou 18 simityer ki baze lo Mahé, Praslin avek La Digue. E bann survey pe ganny fer pour vwar si i annan ankor lespas. Kekfwa parfwa, la nou'n fini fer survey, dan serten landrwa ki nou'n vwar i annan en pti git lespas ankor, akoz nou ti krwar nou later i fini la, me avek survey ki'n ganny fer montre ki i annan en pti git lespas. E sa i ava ede dan sa limedya pour adres sitiasyon pour kapab anter nou bann defen. Lasanble in osi diskit desantralizasyon aktivite nasyonal pour benefisye bann zil pros, lotonomi distrik, desantralizasyon bann servis pour al lo nivo distrik, parmi lezot size. Ler ti ariv le moman pour vote, tou le 26 manm ki ti prezan ti vot an faver sa Bidze 168.9 milyon roupi. 29yenm Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima in ariv lo son senkyenm zour. I fer katriyenm lannen konsekitiv ki Sesel i partisip dan sa pli gran konferans lo sanzman klima. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pe diriz delegasyon Sesel e i ti adres bann dirizan lemonn zis apre son louvertir ofisyel Mardi. Dan son mesaz, Vis Prezidan Afif ti met lanfaz lo lakantite ki Sesel pe fer pour protez lanvironnman e redwir bann gas ki pe kontribye anver resofman later. Par egzanp, lefe ki in fini protez plis ki 30% losean depi 4 an pase, en target ki bann pei i annan ziska 2030 pour konplete, e ki sa 30% i enkli ban disab Saya de Malha. Lamazorite move gas i ganny retire par bann zeb lanmer, e sa i pe retire pa zis bann emisyon Sesel, me osi emisyon lemonn antye. Having done all of that, what do we find? Rising sea level. It's threatening our port, our airport, our housing infrastructure. It may cost us $15 to $20 million to relocate houses, $15 to $20 million to relocate infrastructure. Where will we get the money for this? Well, there's been a lot of pledges through COP. Adaptation Fund, the Loss and Damage Fund, $700 million, but the mechanisms aren't clear. I say to COP29 and I say to the world, let us do all we can to put the words into action. There are countries punching way above their weight. Seychelles is doing its best to help the world. Please help us. Let's make these promises become a reality. Zidisyer Sesel, reprezante par Sef Ziz Ronnie Govinden, in ganny elekte konman enn bann Vis Prezidan Biro Egzekitif Konferans Zirisdiksyon Konstitisyonnel Lafrik, sa i pour sa prosen 2 an. Sa eleksyon ti fer kot setyenm kongre sa biro ki'n fer resaman Zimbabwe. Se Ziz Lakour Siprenm, Mohan Burhan, e Direkter Zafer Legal, Lionel Garrick, ki ti reprezant Zidisyer Sesel kot sa kongre. Tenm sa kongre ti dignite imen konman en valer e prensip fondamantal, en sours lenterpretasyon konstitisyonnel, proteksyon e laplikasyon bann drwa imen fondamantal. Diane Soubana in sorti meyer an zeneral parmi 19 nouvo recruit ki'n konplet formasyon de baz Lafors Defans. Sa bann nouvo recruit in resevwar zot sertifika ozordi apremidi dan en seremoni kot baz Gard Lakot Perseverance. Sa group ti konmans zot parkour avek 27 endividi, me zis 19 ki'n arive konplete. Caleb Pierre, aze 20 an, in sorti konman meyer dan letid pratik e Rohan Orphée i meyer lo nivo akademik. Well, sa i en gran keksoz pour mwan. En konmansman, konmsi zenn az, 20 an, mon deside pran karyer larme. E pour fer sa, in demann en ta, akoz mon pa'n ekspekte mon ti pou fer sa konmansman lannen, me an alan, lespri in vini ki mon anvi tap larme. Mon war i en loportinite pour en bon pe zenn kapab devlope e ganny disiplin osi. E mon'n sey mon sans, mon war li in ed mwan en bon pe. Letan mon ti pe fatige, mon war i annan osi bann fiy, zot ankor pe pouse zot osi, zot ankor motive. E parler mon santi zot osi in donn mwan lankourazman. Konmsi i pa anbarasan pour en garson les sa tonbe, les fiy kontinyen. Me, epi osi, mon tou mazin fer sa pour mon paran fyer e osi pour mon lekor fyer, premyerman. I annan en santenn plas travay ki bann diferan lorganizasyon pe ofer lo Praslin. Sa bann lorganizasyon in zwenn dan en lafwar lanplwa ki'n fer pandan lazournen ozordi kot batiman Fon Pansyon Grand Anse. E sa in permet bann dimoun ki pe rod en travay konn plis lo sa bann lorganizasyon e plas travay ki zot pe ofer. Bann lorganizasyon in demontre diferan servis ki zot ofer atraver en pti legzibisyon e osi fer konnen bann loportinite lanplwa ki annan kot zot. An tou ti annan en trantenn zot. Sa i bann dan gouvernman, lakonpannyen paraetatik e dan prive ti annan bann lotel e Intellivision. Sa lafwar lanplwa ti trwazyenm e dernyen ki Departman Lanplwa i organize pour sa lannen pour sansibilize e ankouraz dimoun pour antre dan en lanplwa e reste dan sa lanplwa. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti osi pase pour al vwar sa lafwar travay. Bann establishments pe montre pour dir nou annan vacancies, dimoun i le pran vacancies pour travay, i varye, i divers, e zot annan loportinite. But also, i en sensitization fair. Savedir, bann ki pa pe showcase louvraz, zot pe donn lenformasyon dimoun. So, sensitization, but also the job fair. Toulede i vin ansanm e nou war pour dir lo Praslin, i annan bokou lentere. Bann ki ti trouv en travay ki ti enteres zot, ti kapab fer laplikasyon deswit. An tou ti annan 154 louvraz ki ti pe ganny ofer. Departman Lanvironnman ek PUC respektivman ti parmi bann ki ti pe partisipe e annan plas travay pour ofer. Parey nou lo kote lanvironnman, nou'n vini pour promot nou louvraz. Parey nou annan forestry, nou annan conservation, nou annan CCD, dan diferan departman. Mwan mon travay lo kote konservasyon, so nou fer for lo kote bann lalwa avek regilasyon. Nou fer for bann proteksyon torti, zwazo, en pe dan tou. Gete, sa i zot loportinite, sirtou bann zenn ki pe leve demen, vini kekfwa demen zot kapab ganny en bon karyer pour zot. Sa job fair i en loportinite pour PUC menm li promot en pe nou bann servis ki nou fer, sansibiliz piblik en pti pe lo diferan seksyon ki nou annan, e osi en loportinite kot nou pe advertise en pe nou bann post ki available, an total nou annan apepre en ventenn. So, nou pe dir avek manm piblik, vin pran sa loportinite, sirtou nou bann dimoun nou Praslin, pran loportinite, vin rod en lanplwa. Sa lafwar ti konmanse 10 er bomaten e terminen ver 3 er apremidi. In atir bokou dimoun. E lekol primer Grand Anse ki zis akote, in sezi sa loportinite pour anmenn serten etidyan vwar bann loportinite travay ki annan e ki a kapab enteres zot ler zot fini lekol. Mersi pour swiv.